Аймаа халуун зунай үдэрнүүдтэ Буряадай улас хоорондын 16-дахи «Алтаргана 2026» ехэ наадан хэнэйшье мэдэһээр үндэр хэмжээндэ үнгэрбэ. Монголһоо, Хитадһаа, Кыргызстанһаа, Казахстанһаа, Оросой элдэб можо хизаарнуудһаа, мүн буряад арадай үндэһэн соёлой 15 автономиин түлөөлэгшэд энэ һайндэртэ айлшаар буугаа. Хабаадагшадай албан ёһоной тоо 5300 хүнһөө дээшэ харуулагдабашье, тэдэнһээ 3800-аадынь зохёохы талмайнуудта, 1500 шахуунь тамирай мүрысөөнүүдтэ хабаадаа. Буряадай тамиршад 55 гаран медальда хүртэбэ. Тэдэнэйнь хахадынь алтан. Бүхыдөө «Алтаргана» нааданай тамирай мүрысөөнүүд зургаан янзада хубаариллагдаһан байна. Һур харбалга хадаа буряад арадай һайндэрнүүдэй шухала мүрысөөнүүдэй тоодо ородог. Эндэ мэргэн харбагшад, эрэшүүл болон эхэнэрнүүдшье хаба шадалаа харуулна. Һур харбалгаар мүрысөөндэ элдэб гүрэнүүдһээ, можо хизаарнуудһаа аяар 374 тамиршад суглараа. Энэ һур харбаан хүгжэжэ байна, буряад һурын харбаан. Урдань нэгэ 200-гаад хүн «Алтаргана» наадамда харбадаг байгаа. Мүнөө 400 гаран харбааша байна. Тэгээ Монголһоо үшөө олон харбааша ерэхэ байгаад, энэ бензин тоһон олдоногүй. Тэгээ найр, манай тэрэ ехэ найрамнай тулашаад, тэгээ олон харбааша ерэжэ шадаагүй. А энэ хугасаан, энэ хугасаа тобын, 6 һарын 20-доор гү, үгы һаа бүри 7 һара наадам үнгэрөөгээд, 7 һарын 20-доор хийгээ һаань, Монголһоо олон харбааша оролсохо байгаа. Энэ зураахаймнай ехэ гоёор зохёоһон байна. Тий. Энэ хомон хухархагүй. Тэгээд энэ тэмсээнээ энэ зохёодог одоо олон 400 гаран харбааша һаа, шууд эхинээ 32 һурша табяад, тэгээд 64 одоо шэлдэг харбаашань үлдөөд, ингээд харбажа. Тэгээд найман һурша табяад, дахяад 32 үлдэхэ. Дахяад найман һурша табяад, 16 үлдэхэ. Дахяад гурбан һурша табяад, найман харбааша үлдэхэ. Ехэ мэргэн харбаашад байна. Энэ голой лазашан яажа байна, үндэр оноотой байна. Очко һайтай. Тий, голой лазашан болоходоо 3 очко, а хоёр захын һуран болоходоо 2 очко, бишыхань 1 очко байна. Тэгээд голдонь тэрэ лазашан ехэ дуудана л даа. Һайн байна. Тий. За, һайн, һайн харбаг. Тий, бултааранднай амжалта хүсэнэб. Бэлдэһэн юуниинь олигой һайн, организация хорошая. Бүхы условия байна бшуу даа. Харбаашад лэ тиигээд лэ хуу организованно, хуу һайн харбажал байна даа. Хэр мэргэн харбагшад ерээд байна? Мүнөө энэ харбаашад гээшэмнай мүнөө 64 шангашуул үлөөд байна. Традиционно луугаар гэхэ юм гү. Тиигээд тон шангашуул Забайкальский край, Эрхүү и Бурятская Республикын бүхы шангашуул суглараад лэ харбажа байна лэ даа. Та хэдэн жэлээ иигээд харбанабта? 6-7 жэл харбажа байна. А юундэ иигээд харбаха шиидэбта? Юун таниие һонирхолтой? Тээ, өөрын дуран байна ха юм даа харбаха. Тиихэдээл ном юумэ худалдажа абаад лэ харбажа эхилнэ ха юм даа. Энэ харбаан гээшэмнай өөрын дуран байха ёһотой. «Алтаргана» наадан танда ямар удхатай бэ? Ехэ удхатай лэ гэжэ һананал даа. Энэ бүхы буряадуудаа лэ нэгэдүүлжэ байһан лэ мероприятие гэжэ лэ һананал даа. Түгэсхэлэй шатын мүрысөөнүүдэй дүнгөөр Үбэр Байгалай хизаарай түлөөлэгшэ Болот Дугаров тус үндэһэн нааданай абаргын нэрэ зэргэдэ хүртэжэ, хёрхо нюдэтэй мэргэн харбаашан байһанаа харуулаа. Түрүүшын «Алтаргана» 2022 ондо харбааб Ага дээрэ. Тэндэ халтахана болоогүй, тиигээд 24 ондо нүгөө харбаагаараа харбажа байгааб, классическа, олимпийскаараа, тиигээд мүнөөл, тиигээд зорюутал энэ «Алтарганада» бэлдэжэ ерээд лэ, илажа гарабабди. Болот Дугаров Оросой улас хоорондын классай тамирай мастер. Тэрэ 2016 оной «Алтаргана» нааданай абарга болоһон абынгаа Аюша Дугаровай амжалтые дууряаба. «Алтаргана» ехэ нааданай абарганууд УАЗ «Патриот» түхэлэй автоунаада хүртэһэн байна. Эрын гурбан наадан сооһоо имагтал бүхэ барилдаан үлүү дэлгэрэнхэй. Алтарганын нааданда хоёр үдэрэй туршада 154 баатарнууд хибэс дээрэ гаража, элинсэг хулинсагайнгаа һүлдэ хүсэтэй байһые дахинаа гэршэлээ. Би финал соо нэгэ схватка хээб, сүүлдэр дүрбэн схватка хэжэ гараад, мүнөөдэр түрүүшын место «Бурят солдат» шүүгээ. Алтаргана наадан дээрэ хоёр жэлдэ нэгэ раз болодог. Тэгээд эгээн хүсэтэй, юутэй, хүбүүд хуу суглараа, хуу барилдана л даа. Проходных схваток не было, со всеми бились, так и прошли. Мүнөөдэр энэ һүүлшын үдэр энэ бүхэ буряадай улас хоорондын Алтаргана нааданай һүүлшын үдэр боложо байна. Тэгээд эндэмнай хадаа һүүлшын түгэсхэлэй үзүүр тэмсээнүүд боложо байна. Мүнөө энэ манай хажууда энэ һур харбалгаар 64 хүн харбажа байна. Тэгээд энэ манай энэ барилдаанай талмайда баһа энэ гурбадахи һуури эзэлхын түлөө табан жэндэ, нэгэдэхи һууриин мүнөө дүүрэжэ байна, энэ томо жэндэ барилдажа байна. Тэгээд энээнэй һүүлдэ абсолютно тэмсээн болоно. Үсэгэлдэр мори урилдаагаар баһа ехэ гоё тэмсээн болоо, мүрысөөн болоо. Тэгээд эндэмнай хадаа Ивалгын аймагай түлөөлэгшэ түрүү һуури эзэлһэн байна, Ехэ Шанда. Тэгээд бүхы энэ манай энэ тэмсээндэ манай Буряад уласһаа, Забайкалиин хизаарһаа, юунэй, Эрхүүгэй можоһоо, Монгол оронһоо, Үбэр Монгол оронһоо, тэгээд энэ манай Россиин томо-томо хотонуудай баһа манай буряадууд, энэ бүлгэмүүд ерэһэн байна. Тэгээд мүнөө эндэмнай хадаа ехэл һайнаар үнгэржэ байна. Эгээ, ну, хүн юумэн гэмтэй баряагүй. Тэгээд мүнөө үшөө энэ финал шагайгаар боложо байна, финал шатараар боложо байна. Тэгээд һээрээр финалнай уже дүүрээд байжа байна. Алтаргана нааданай бүхэ барилдаанай абарга гэһэн нэрэ зэргэдэ хүртэхын түлөө Зоригто Ухинов, Буянто Шадабов хоёр тамиршад уулзаа. Барилдаан ехэл үзэмжэтэй байба. Шиидхэхы тулалдаанда Зоригто Ухинов бар хүсэ, үндэр шадабари, илаха нугаршагүй хүсэлөө харуулжа, нааданай гол шан эзэлжэ шадаа. Абарга болохо һанаагүй. Тэгээд, ну, тэгээд болоо л доо. Тэгээд мүнөөдэр жэн соогоо алтан медаль абаха гээд шүүгдээб. Тэгээд ехэ муу байгаа. Муу байгаа, тэгээд бэеэ баряад, абарга болохо гээд настраиваться болоод, тэгээд шүүгээл даа. Зориг зааханһаа вообще такой был, хара, юу, дорюун. Даже гээд Ноён хаанда гээд хүнүүдые гээд барилдажа, например, Бадмацыренов Галсан, Цырендорбо Зоригто гээд, эдэнэй гээд бүргэдые хатаржа ябахадань, Зориг хэдытэй байгаа юм, хоёртой, гурбатай байгаа л даа. Захадань адли болоод лэ хартатардаг байгаа. Тиимэ даже зураг бии тиимэ. Ну, тэгээд зааханһаа такой, ну, юу л даа, дорюун л даа. Ну, целеустремлённый юм, ну. Би ехэ омогорхооб. Зоригтойнгоо барилдажа байхадаарнь бүхы Ноёхонойгоо табан, Ноёхон хаан, Согод хаан, Дэлгэр хаан, Залаа хаан, Баян хаангайдань унажа ябажа, мүргэжэ, хашхаржа байгааб, аахарилжа, диилэжэ гараха минии хүбүүн гэжэ. Тэгээд хоюулаа энэ өөрынгөө Ноёхон нютагта алтан медаль, гран-при асарба гээшэбди хоюулаа. Зоригто Ухинов мүнөө хадаа 16-дахи Алтаргана нааданда Барга баатар боложо гараба даа. Альгаа ташая! Громче, Алтаргана! Зураг буулгая, фото на память. Хурдан хүлэгүүдэй урилдаха мүрысөөн Янгаажанай дасанай дэргэдэ үнгэрбэ. Бүхыдөө эндэ 180 гаран хабаадагшад мүрысэбэ. Түгэсхэлэй урилдаан программын гол үйлэ хэрэг боложо, абаргын нэрэ зэргэдэ хүртэхын түлөө ялас гэмэ тэмсэл харагшадта бэлэглээ. Буряад зондомнай морин гээшэ ехэ дүтэ амитан гээшэ ааб даа, урдандаа бүхы ажалынь хэлсэжэ, мүнөө болоходоо энэ урилдаан, мори урилдаан хэжэ, хүн зонтоёо уже энэ урилдаан хэжэ, түрэл гаралтаяа уже ондоо аймагуудаараа урилдажа, ямар морин дээрэ ерэхэб, ямар морин хурдан байнаб гэжэ, тэрэ талаараа энэ саашаа развиваться болоно гээшэ ааб даа. Энэ манай культура, традиция бурятского народа гэжэ хэлэхэ байна гээшэ даа. Тиигээд энэ фестивальнай 16-дахи фестиваль болобо. Тиигээд энэ фестиваль гээшэмнай Монголһоо ерэһэн, энэ Хэнтэйн аймагһаа. Тиигээд би хэлэхэ байнаб, энэ ехэ зүб юумэ хэгдэтэй. Хэнхэй, юундэб гэхэдэ, энэ бүхы гүрэнһөө, бүхы энэ тала дайдаһаамнай энэ манай буряадууд нэгэдэ уулзажа, энэ 2 жэл соо нэгэ дахи уулзажа, бэе бэеэ мэдэхэ боложо, энэ традицияраа, ямар традици хэн саашаа ябуулнаб, хэн, бидэ өөртөө абажа, иимэ һайхан конкурснуудые хэжэ байна, иимэ шэнэ урилдаан хэжэ байна гэжэ. Иигээд хуу бэе бэеэ мэдэлсэжэ, опыт абахадаа, би һананаб, энэ ехэ зүб юумэн. Тиигээд саашаа манай үри хүүгэдтэ энэ юумэ хуу зааха болоно гээшэ ааб даа, хуу орхихо болонобди. Юундэб гэхэдэ, энэ традици гээшэмнай ехэ хэрэгтэй юумэн. Энэ Алтаргана гээд, корень, эгээ энэ Алтарганай сэсэгэ, энэ эгээ шанга кореньтэй байна гээшэ ааб даа. Энэ смысл гээшэмнай корень, традиция нашего бурятского народа гээд. Буряад угсаатан, буряад-монгол угсаатан хуу нэгэдээд лэ сугтаа ябая гэжэ хэлэхэ байнаб. Тиигээд ехэ гоё юумэн. А морин гээшэмнай манай эхи морин, буряадуудай эхи моримнай дээгүүр хиидэжэ, һанаһан хэрэгнай бүтэжэ, юумэнэй урагшатай ябаг лэ даа гэжэ хэлэхэ байнаб. Манай буряад угсаатан, буряад-монгол угсаатанда. Мүнөө гээд хараад үзэхэдэ, хуу шэнэ һайн, хүсэтэй, хуу сэбэр мори юумэнүүдэй һайн һориһон шанга моридууд ерэнхэй байна. Хурданууд. Хүнүүдшье иимэ олон тиимэ хүсэтэй моридууд уулзаагүй. Мүнөө ехэ хаража байхада уярхаар һонин байна. Энэ морёо урилдаалжа, моринойнгоо энэ һайниие шэлэжэ байгаа баһа гээд лэ ябаһан юумэн, буряад хэлээ мартажа эхилэнхэй байна гэжэ. Тэрэнэй хажууда морёо мартаха болоо һаа гээд лэ, юумэмнай урагшагүй, хуу буруу болоходоо болохол даа. Иигээд лэ морёороо, моринтоёо иигээд лэ яагаад лэ хуу арад зонойнгоо хэжэ ябаһан юумэ мартангүйгөөр хуу иигэжэ дабтажа, һэргээжэ байгаа лэ һаамнай һайн байгаа лэ даа. Мори унагшад агта хүлэгөө һорин урилдуулжа, түүнэй дундаһаа түрүүлжэ гараһан гүйгөөшэ, хатарша, жорооша моринойнгоо соло дуудадаг гээшэ ааб даа. Хонхор газарта бүдэрхэгүй, туруундаа тоогүй, тохондоо хүлгүй, хажаа мүнгэн хабиргаатай, хатхамал мүнгэн һоёотой, түм шэхэтэй, түгэс һайхан бэетэй, шэнгэхэн дэлһэтэй, шэрүүхэн гэдэлтэй хүлэг эрдэниие. Харин урилдаа хаража байһан зон сэдьхэлээ баясуулан баха ханадаг юм. Буряад угсаата арадай морин эрдэни агта хүлэгүүдэй урилдаа хараха дуратайшуул нилээд олошорно. Тэдэнэр хабаадагша бүхэндэ һанаагаа зобожо, дэмжэхэеэ ерэдэг. Алтаргана наадана хараха, тии, хэдэн жэл соо хараагүйб, тии, энэ юугээр. Ажалам тиимэшэг, тии. Тии, өөрөө морин жэлтэйб, тии, мориндо дуратайб, мори урилдаа хараха дуратайб, тии. Тиимэл зорилготойб. Амарха гэжэл. Одоо иимэ мори урилдаа харадаг гүт? Харадаг, харадаг. Өөрөө мориор ябадаг гүт? Ябадаг, ябадаг. Юундэ? Ну, хэдэн жэл соо мориндо, юундэ морин танда һайшаагддаг бэ? Тии, жаахан. Танда ямар удхатай бэ? Жааханһаань эхилээд лэ, тии, юундэ. Хуу, тии, үетэн нүхэдүүд хуу моритой байхада даа, тии, табадахи, зургаадахи юм хохоржо байхада хуу. Тэрэ үедэ мотоциклшьегүй байгаа, тии. Бэшэ юугээр наадахабши, тии. Велосипед юумэнгүй байхадань мориндо һуугаад лэ. Моридоор лэ, каникул байхадань зундаа моридоор гүйлгэлдэхэш, тиигээд тэрэ. Танда ямар удхатай бэ? Буряад арад зондо морин гэжэ ямар? Морин гэжэ гү? Тии, морин гээшэмнай, тии, эрэ хүнэй эрдэни гэжэ болоно ха юм даа, тии. Эрэ хүн мориор, тии, урданай юугээр ябахадаа, тии. зааханһаань тэрэ эрэ хүнэй хүлынь дүрөөдэ хүрэхэ, гарынь ганзагада хүрэхэ гэжэ тэрэ үгэ байна ха юм даа, тэрэ. Тиимэ удхатай гэжэ. Впервые, когда на Алтаргане присутствуют наши шесть национальных видов спорта: разбивание хребтовой кости, шахматы, шагай наадан, скачки, стрельба, борьба, разбивание хребтовой кости. Все эти виды спорта уже традиционно востребованы и любимы всеми болельщиками и организаторами, и участниками Алтарганы. И в этом году, ну, вот уже сегодня про конные скачки говорили, порядка 200 у нас наездников и лошадей. И практически во всех видах спорта большое количество участников, большое во всех, практически во всех рекордное. Мүрысөөнэй дүнгүүдээр Дамдин Жалсараевай хурдан хүлэг түрүү һуурида гаража, эзэндээ түмэр хүлэг бэлэглэбэ. Гоё. Аха. Та праватай гүт, машинаараа ябаха? Үгы. Хэнтнай машинаараа ябаха? Манай багша. Багшадаа үгэхэ гүт? Конечно. Тус мүрысөөн буряад арадаймнай эгээл үзэмжэ ехэтэй хэмжээ ябуулгуудай нэгэн болонхой. Буряад шатар дашууралтайгаар наададаг хүнүүд ута наһа наһалдаг, хэдышье үндэр наһандаа һонор хурса ухаагаараа шалгардаг гэжэ урданай түүхэ бэшэгүүд соо байдаг. Энэ наада наадаха дуратайшуул мүн лэ һайндэртэ мүрысэбэ. 104 хабаадагшад улас хоорондын фестивалиин хара сагаан талмайнуудай саана һуугаа. Анха түрүүшынхиеэ шатар наадан 2008 ондо һайндэрэй программада оруулагдаһан гээд һануулая. Байгша оной мүрысөөнэй дүнгөөр Жамсаран Цыдыпов фестивалиин абарга болоо. Тэрээндэ алтан медальһаа гадна онсо кубок, 200 000 түхэригэй үнэмшэлгэ барюулагдаа, мүн лэ Алтаргана нааданай абаргын бүһэ тэрээндэ зүүлгэгдээ. Ехэ нааданай талмайнуудай нэгые шагай наадагшад эзэлбэ. Эндэ эгээн бэрхэ шуран шагайшад суглараа. Шагай наадан хүн зоной болон хүүгэдэй ухаан бодол хүгжөөлгэдэ тон туһатай гэжэ мэдээжэ. Мүнөө сагта энэ наадан ехэ хүгжэжэ байнхай. Тиимэһээ шагай нааданай мүрысөөнүүд һайндэрнүүдтэ эдэбхитэйгээр үнгэрнэ. Буряадууднай энэ наада наадахадаа ёһо заншалаа һэргээглэхэдэ ехэхэн хубитаяа оруулна гээшэ. Хамта дээрээ 262 хүн мүнөөдэр үсэгэлдэр наадаа. Мүнөөдэр, тиигээд тэрээн сооһоо нэгэдэхи, хоёрдохи, гурбадахи һуури гээд эрэшүүлнай гараа. Нэгэдэхи, хоёрдохи, гурбадахи һуурида эхэнэрнүүд гээд гараа. Нэгэдэхи, хоёрдохи, гурбадахи һуурида үхибүүд гээд гараа. Тиигээд мүнөө жэлэймнай Алтаргана юугээрээ ондоо Алтарганаһаа гэхэдэ, манай Алтарганада, Улаан-Үдэдэ боложо байһан Алтарганадамнай үхибүүд хабаадана. 15 наһатайһаа. Тиигээд энэ юундэ иигэжэ оруулаабибди гэхэдэ, мүнөө Алтарганада хадаа харахада, ехэнхинь хүгшэн хүнүүд наададаг болоод байна. Тиимэһээ үхибүүдтэ баһа һанаагаа зобожо, манайгаа ехэшүүлтэйнь сугтаа хандажа, наадажа ябахадаа һургаха ха юм даа. Тиигэжэ иимэ юун соогоо оруулһан байгаа. Заншалта ёһоор шагайшад шүүрэлгэ, няһалалга, табаасай наадануудаар мүрысөө. Бидэ Шэнэхээнһээ 32 шагайн тамиршад ерээбди. Даа шагайда, үб соёл, шагай соёлоо бадаруулжа ябажа байна. Шагайшадтаяа ерээ, одоо манай шагайшад нэгэ бага ехэ башамдаа яараа. Тиигээд мүнөөдэр хадаа баһа хорхойгоо хүдэлгэжэ, эндэ хаража, тохойн талбайда абаргын юу гарахые үзэжэ ерэжэ һуугаад байжа байнабди. Мүнөө энэ 26 оной энэ Алтаргана наадан ехэ гоё боложо байна. Энэ өөрынгөө нэгэ буряад арад улас нийслэл хотодоо иигээд ерээд, шагайшадтаяа ерээд ябахадаа баһа минии сэдьхэл ехэ үндэр байна. Гоё даа гэжэ һанажа байнаб. Танай харахада хэр бэрхэ шагайшад байна бэ? Шагайшад бэрхэ һайн гэжэ одоо ниитэндэ одоо бултадаа ехэ гоёор наадана, бэрхэ байна. Гэхэдэ энэ шагаймнай гээшэ һаа үдэрэй одоо, юун гэжэ хэлэхэб, бидэ һаа үдэрэй одоо гэжэ хэлэхэбди, одоо шагай наадаха үдэр бэшэ байгаа, мүн байгаа гэһэн нэгэ тиимэ нэгэ зорилго баһа байдаг. Бурхан манда мүнөөдэр наадагты гээл һаа, ямаршье юумэн хуу гоё наадаха. Шагай нааданай үүргэ ямар болоно гээшэб? Шагай нааданай үүргэ одоо ехэ юм байна. Ухаангүй тиимэ хүндэ хатуу бэшэ. Одоо хүн өөрынгөө энэ саанаһаа зосоо сэдьхэлһээ бэеэ өөрөө һул табиха. бэеэ шангалха гү, үгы һаа одоо ехэ айха гү. Энэшни өөһэдын хуу хабаадажа, наадажа байһан зоной дотоод сэдьхэлгын ушар. Мүнөөдэр гоё наадан боложо байна. Ехэ һайтай хүн һайнаар нээлгэжэ байжа наадана. Тиигээд шагай би, ну, һургуулиин байхадаа наадажа эхилээ иигээд. Дүрбэдэхи һуури, ой, дүрбэдэхи класс байхадаа. Жаа байхадаа аба эжытэеэ наададаг иигээд. Сагаалган юумэндэ наадахадаа, интерестэй болоходоо, одоо багшамни мүнөө соревновани хэхэдээ намайе абаад ябадаг. Тиигээд интерес хэһэн болоно. Мелкая моторика юумэ развивайна. Но ехэ хүн суглархадаа знакомый хэһэн болоно. Тиимэ, ну, гоё болодог лэ даа. Мүрысөөнэй эсэстэ 260 гаран тамиршадай дундаһаа Ивалгын аймагай 14 наһатай Жаргалма Баторова Алтарганын шагай нааданай абарга боложо тодороо. 2016 онһоо албан ёһоор һээр шаалган имагтал Алтаргана нааданай программада оруулагдажа, тэрэл жэлдэ Улаан-Үдэдэ үнгэрһэн Алтарганада анха түрүүшынхиеэ үнгэргэгдөө бэлэй. Байгша ондо энэ мүрысөөндэ хаба шадалаа туршахаяа 258 тамиршад ерээ. Һээр шаалган гэһэн мүрысөөнэй түгэсхэлэй тэмсээндэ гурбан тамиршад гурбан эгээл томо бүхэ яһа ээлжүүлэн сохижо, Монголой 15 наһатай Базарсад Мүнхэжаргал ехэ нааданай абарга болоо. И абсолютным чемпионом международного фестиваля «Алтаргана 2026» по раздвоенной хребтовой становится Буряад арад эртэ урда сагһаа хойшо мориие морин эрдэни гэжэ дэмы нэрлэдэггүй. Морин хадаа малша арадай ехэ туһалагшань байгаа бшуу. Алтаргана нааданай хэмжээндэ «Морин эрдэни» гэһэн мориной шэмэглэл ба тоног зэмсэгэй мүрысөөн Янгаажанай дасанай дэргэдэ үнгэрбэ. Мориной шэмэглэл ба тоног зэмсэг бүтээхэ заншал сахилгада ба хүгжөөлгэдэ туһа хүргэхэ, олон зуун жэлэй арадай соёл сахин хамгаалгын, мүнөө үеын бодолго бүридүүлхэ, буряад арадай уран бэлигэй урданай заншалай үргэлжэлэл болохо заншалта мориной шэмэглэл бүтээлгын заншалта маяг заршамуудые элирүүлхэ ба хүгжөөхэ, бэлигтэй дархашуулые элирүүлхэ ба дэмжэхэ, арадай үндэһэн урлалда, ёһо заншалда хабаадуулха зорилго табигдаа. Бидэ ехэ үнинэй иимэ юу хэжэ үзэхэ гэжэ һанаһан байгаабди. Юундэб гэхэдэ, би заахандаа утаата, Захаамин нютагай. Тиигээд хүгшэн тээбиимни намайе һургаһан байгаа. Энэ хайшан гэжэ хазаараа юу уяхаб гэжэ, ташуур хайшан гэжэ гүрэхэб гэжэ, олон хайшан гэжэ, тиихэдэнь би тэрэниие хээб даа гэжэ һанашаа. Тиигээд жааханай гэмни юун бүтэжэ байна юм хаш даа. Ехэ шухала, юундэб гэхэдэ, үхибүүдэмнай харахада, энээниие би баһал хэжэ үзэхэм, үзэхэдэм хайшаа юм гэжэ үхибүүд һанаха ёһотой гэжэ. Тэрэ үшөө хажуудань уяжа, тоншожо, харуулжа үгөө һаамнай үшөөшье гоё байха бшуу гэжэ би һанагшаб. Морин би нагаараа морин, 66-гаа морин, мориндо мордодог. Тиигээд мүнөө болотор хүдөө мориндо мордожо, ну, малаа хаража ябадаг. Тиимэл хүн юм. Энэ эмээл танай бүтээһэн гү, эмээл? Үгы, энэтнай намда юун, наследство, значит, тээ тон энэ зэмсэг юу хаяа хуу уран хэһэмни. А эмээлынь үгыб даа, энэтнай урданай эмээл жэ. Хэр үнинэй иимэ зэмсэгүүдые бүтээнэт, тэрэн тухай. Хэхэтэй даа. Би почти 17-той, 6-тай байхадаа уже хазаар юу хэдэг болгоно, ташуур халдаг хэжэ. А заяададаг тон. Хэн таниие һургааб? Һургахадаа намайе минии ахай һургаа. Одоол хэрэгтэй юм. Бү би гээд энэ хазаар юу хэхэнэ, тиигээд хэхэ хүн иимээр хэхэ хүн үгыл даа, тиигээд. Бии хүн тиигээд, но үсөөн. Тиигээд энэ яаха надо. Хүүгэдтэ юумэндэ, хүндэ хэрэгтэй. Харуулжа үгэхэ. Харуулжа тэрэ ямар байдаг бэ, байдаг бэ, тэрэ заажа үгэхэ. Тиибээр халта һанадаг юм даа. За, мориин эрдэни гээшэ хадаа мүнөө ехэ шухала болонхой. Хүн зомнай, залуу һурагшад булта мори үдхэжэ, мориин эрдэниие тоног зэмсэгээр тэдхэжэ, өөһэдөө хазаар шүдэрөө зайдажа, эмээлээ бүтээдэг болонхой. Тэрэ ехэ һайшаалтай байна. Заншалаа сахижа, һэргээжэ эхилээд байна манай буряад арад. Тиигээд мүнөө энэ мүрысөөндэ харахада, энэ жюриин гэшүүн юун гээшые түбхын түрүүн харанабши гэхэдэ, зүб мүрөөр бүтээһэн бүтээлнүүдынь харанабди. Заншалаа сахина гээшэ гү, үгы гү, али мүн лэ гоёожо тэрэ шадаха зэргээрээ хэнэ гээшэ гү гэжэ. Тиигээд тэрэ юугээ, удха шанарыень сахина гү гэжэ баһа харанабди. Тэрэ мэдэнэ гү. Тиигээд эндэ мала харадаг, өөһэдөө мал дээрэ байдаг зоншни бэрхэ байна, шадаха мэдэхэ байна, юугээ, ёһо заншалаа сахидаг байна, зүб мүрөөр хэдэг байна. Заримань иигээд гоёогоод хэлэхэдээ, тэрэ хэн, юун гэхэ юм даа, рүүбэшэгөөр хэһэн байна, тэрэ мориёо адаахан, мориёо бидэ гамнадаг, сэгнэдэг зон гээшэ бэзэбди даа, энэмнай ехэ хүнэй нүхэр ха юм, эрдэни гээд нэрлэдэг ха юм бибди. Тиихэдээ тэрээндээ ехэ гамтайгаар хандаха ёһотой. Хайрлаха ёһотой. Гол зорилго гээшэмнай энэмнай тон энэ хазаар шүдэрөө зайдадаг, эмээлээ бүтээдэг зониие выявлянабди. Тиигээд саашаа дэмжэхэ зорилготой. Тиигээд энэ ёһо заншалаа буряад бүхы хэрэгтэй хэрэгсэлнүүдээ бүтээжэ шадаха гээшые баһа харанабди. Буряад Уласта энэ мүрысөөн анха түрүүшынхиеэ үнгэргэгдэбэ. Байгша ондо тус фестиваль зүүн зүгэй элитээр морин жэлдэ үнгэргэгдэжэ, урилдаанда тоног зэмсэгүүдэй нангин гүнзэгы һүлдэтэ удха оруулба. Байгша ондо «Алтаргана» ехэ нааданда буряадуудай ажабайдал ба ажахы байгуулха эрхим дүршэлнүүдтэй танилсуулгын «Нангин бууса» гэһэн мүрысөөндэ найман мал эрхилэгшэд хабаадаа. Багаһаань школа дүүргэһээр колхоздо ороод, колхоздо хүдэлжэ байнаб. 93 ондо одоо аминдаа крестьян хозяйство нээжэ. Колхозой һалахад. Тиигээд гэр бүлөөрөө мүнөө ажаллажа байна. Ажахыдатнай ямар амитадые эрхилнэбта? Һарнагууды, адууды, хониды, монгол үхэрые. Тиигээд мүнөө сагта энэ үхэр мал барихада хүндэ хүшэр гү, ямар бэ? Хүндэ даа, амаралта үгы, хүндэ ажал. Ямар асуудал гарана бэ? Энэ жэл үлүү худалһаар ядалдаабди, ехэ худалдажа абаха гэжэ ехэ аяар Түнхэнһөөн зөөхэ яаха ехэл хүсэ байгаа лэ даа. Мүрысөөн танилсалгын түхэлөөр үнгэргэгдөө. Хабаадагша бүхэн танилсуулгада 20 минута хүрэтэр үргэлжэлэлтэй видеофильм дурадхаба. Манай зорилго хадаа залуушуулнуудта, залуу айлда, залуушуулда хото городһоо, хүдөө нютагаа бусажа, айнгүйгөөр хүдөө ажахы ажал хийт даа гэжэ, олзотойшье даа гэжэ хэлэжэ, ойлгуулжа байха уялгатай байнабди. Тиимэ зорилготой ерээбди. Бидэ хадаа эхилхэдээ 2019 ондо хүдөө гараабди. Могойто тосхондо түмэр харгыда би хүдэлжэ ябанаб. Тэрэнээ орхижо, гэртэхинэйнгээ, наһанайнгаа амаралтада гарахадань, нүхэрөө абажа, хашуураа нютагаа бусажа, хүдөө гараһамди. Хүдөө эхилхэдээ бидэ үбэртэ мал хаража эхилээбди. Тиигээд 2022 онһоо хони худалдажа абаад, хони мүнөө тэжээжэ эхилээбди. Тэрэнэй гадна тэмээтэй, адуутай болообди. Гурбан ямааншье бии даа. Ямааншье бии даа. Гурбан бууса харанабди мүнөө. Цыпылмаагай гэртэхинэй бууса, минии гэртэхинэй бууса, и тэрэнэй гадна үшөө нэгэ бууса бидэ худалдажа абаад, гурбадахи буусатай болоод, гурбан бууса хараад байнабди. «Нангин бууса» гэһэн мүрысөөн «Алтаргана» нааданай хэмжээндэ 2016 онһоо үнгэргэгдэнэ. Тэрэнэй зорилго буряад зоной заншалта ажабайдал сахин дэлгэрүүлгэ, аха үеын залуушуулай дүй дүршэл дамжуулга болоно. Энээгээр лэ бүхы дэлхэйн буряадуудые нэгэдүүлһэн «Алтаргана 2026» гэһэн ехэ наадан Орос, Монгол, Хитад болон бусад гүрэнүүдһээ хэдэн мянган хабаадагшадые суглуулжа, ялас гэмээр үнгэрбэ. Соёлой талаар хөөрэлдөөн арадуудай нэгэдэл, гүрэн түрын хүгжэлтэдэ ямараар нүлөөлнэб гэжэ эли тодоор харагдаба.